Tini chwng Mandai Pulinpur, 16 Mandai Pulinpur ADC constituency. Bidhan Sabha hwnkhe 27 Kalyanpur ni bisingo khopjak Ruprai VC. Ruprai VC ni bisingo phano obo hwnkhe 2 nong ward. 2 nong ward ni chini takhuk Sudoini nokhlao kaisa chikonsa panda, o panda ni bisingtwi khlaiwi chini kisa khwtwng tai kwchangmani jora ba blanket bakjakha. Oro chwng obono kok salaikha je chini bwskango o January khangraini pore no kaisa chini TWF ni centrally kaisa jonosabha tongo. O jonosabha o joto bukhuk chwng thangwi pal khaiwi pandano teibo naithok khainani bagwi chini bubagrani je imangno mukthang khainani bagwi chini je jonosabha, o jonosabha no prochar khainani hinwi chwng tini phaitini ono. Kisisa bubagrani hamjakmani mari, bubagrani yaphai chwng chini TTAADC ni hoite kisa borokno chwng rignai taknani bagwi khwtwng tai blanket chwng bakjakha. Aboni bagwi jotto khajani takhuk tei bukhuk chwngno chwng obono sanani muchungo, koinani muchungo je chwng saimano obo kubui. Chwng chini TTAADC area ni bisingo Mandai Pulinpur tabukbo shoktisali TWF ni songothon, Tipra Mothani songothon belai kheno shoktisali. Tai oroni kaisa phano kunu dolo bo dol bodol bo wngya, tai kaham khlaiwi songothon no mojbut khai narigwi tonio. Aboni bagwi chini oro MDC kwrwi, chini oroni MDC, MLA wngwi thangmani yagulo chini oro development ni kunu phan sokpaiya, aboni bagwino kunu weak kwrwi. O phan phaiyano naharwi phano mungsa weak kwrwi. Tabukbo o amchaini bororok Tipra Motha bono borok kha beraui tongo. Bubagrani logiono borok thwiyasak tongnai hwnwi joto TWF ni chini bukhuk chwng salaikha chwng. Hambai.